Azul. Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer srid akini ara d-yawin ɣef lbakalurya daki di lwilaya n Tizi Uzzu. Ad wen-id-fkeɣ kra n les chiffres, ma yella ur ten-teẓram ara. Newwi-ten-id di direct iḍelli akked d wass-akini ṣṣbeḥ. Balak ur ten-teẓram ara, ad wen-ten-id-fkeɣ quand même. Ssawḍen les chiffres n lbak di Tizi Uzzu ar 19926 i d-iqeddmen iman-nsen ɣer lbak. 19 926 candidats au baccalauréat dakini di lwilaya n Tizi Uzzu. Tella-d zzyada par rapport à yilindi s wazal 1337 par rapport à yilindi wid yesɛeddan lbak. Aṭas i yesɛeddayen ɣur-neɣ dakini. Bien sûr, les scolarisés llan 14779, wikini les scolarisés, ma d les candidats libres, 5147, c'est très important. Les candidats libres dakini di lwilaya n Tizi Uzzu. Ad d-nini kan tiqcicin diɣenni s waṭas i yettuqamen, i d-ittekkin baccalauréat, yernu diɣenni ḥercent i leqraya teqcicin ɣur-neɣ. 11376 i d-iqeddmen iman-nsent aseggas-akini. Ma d arrac, 8850 n warrac i d-iqeddmen. Donc, le bac aseggas-akini, dakini ɣur-neɣ. 11 376 filles, 8850 garçons. Tiqcicin i d-iqeddmen iman-nsent candidates libres, 2276. Voilà, donc, les chiffres, le baccalauréat dakini di lwilaya n Tizi Uzzu, bien sûr, l'administration tmobiliser du personnel, aṭas n wid i iqeddcen di lbak, llan 69 les centres d'examen à travers akk la wilaya. Cfiɣ-d nekkni asmi nesɛedda zik, dagi kan i Tizi Uzzu i sɛeddayen. Nesɛa, yella lycée Amirouche, lycée Faḍma n Sumer, d wikini les centres d'examen, akk lycée Lxemsa waqila, i sɛeddayen zik. Tura, les centres d'examen i tamiwin yemxalafen, pratiquement anda llan les lycées, sdukkulen ar dinna, sɛeddayen dinna. Yeɛni lferq gar les années 80, 78, 75, 75 d asawen, arma d 80, les centres d'examen, dagi kan i Tizi Uzzu, nesɛedda akkit, nemlal-d akkit tamurt, lwilaya n Tizi Uzzu, nesɛedda dakini, yernu ṭṭfen-aɣ dakini, en internat, cfiɣ, nensa dakini, fkan-aɣ-id ad nečč, voilà, nensa dakini, normal, i lweqt-nni. Mais diɣen drus imir, drus wid iɣaren, yessawḍen, ama d lycée, ama d le bac. Donc, diɣen les surveillants s waṭas i yellan, 6500 les surveillants i tmobiliza l'administration de l'éducation. Bla ma neḥseb-d diɣenni wid yettabaɛen diɣenni srabes nniḍen, akka am srabes n ddewla, srabes usellek, la police, la gendarmerie, kul yiwen ixeddem leqdic-is ay yezmer ad t-yexdem deg wayakini. Voilà d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ ɣef les chiffres du bac. Bɣiɣ ad d-awiɣ akka une petite information fell-as, ad awen-tt-id-npartaji, ad awen-iniɣ tanemmirt-nwen, kul ma yella-d kra, bien sûr, ad d-nuɣal. Ad d-awiɣ awal ɣef le football, ass-akini ffɣen-d yismawen imfaragen ara yilin ɣef uqerruy n temlilit ara d-yilin dakini deg unnar umenzu n novembre gar la JSK akked la JS Saoura. Donc ass n 11 juin akini, iḍelli ɣelṭeɣ, mayu, 11 juin akini. Donc d imfaragen neɣ les arbitres d Ṭeyyeb Buderbal Yusef, wagi le principal, sin ɣer-s d Ṣuḥbi, sin ɣer-s d Kessar, le quatrième arbitre c'est Dexxan. D wikini i d les arbitres, donc wass wis 29 Tirɣuɣa, gar la JSK akked la JS Saoura, dakini deg unnar umenzu n novembre. Ad smektiɣ kan timliliyin ara d-yilin, ara d-yemlilin i tamiwin yemxalafen n tmurt, l'USM Xancla contre Magra, Sṭif contre Paradou, l'USMA contre Souf, l'US Souf, JSK contre la JS Saoura, akked iɣenni CRB contre Cnef, l'US Biskra contre Lmuludya n Lezzayer, Lmuludya n Wehran contre Lbeyyeḍ, l'US Ben Ɛeknun contre CSC. Yiwet n temlilit ay iṣeɛben i Ben Ɛeknun, yekkaten ad tsellek iman-is. Lmuludya n Wehran, ça va, tessuli-d kra iman-is, tsellek-d kra iman-is, mais rien n'est joué. Voilà, aṭas n trebbuyaɛ, Biskra, Biskra diɣen, rien n'est joué. Voilà. Ibuḥra lḥal ass-akini, ad fakeɣ s tegnawt, teṣfa tegnawt akken yettlaqa, meɛna, lḥemdullah, ibuḥra lḥal, akka d-tettwalim Tizi Wezzu. Yella ciṭuḥ ubeḥri, yella kra n waḍu, akkagi, i d-ittezzin, ara, aya. Tizi Wezzu en direct, donc yella kra n ubeḥri, yebbuḥra, yebbuḥra, ur semmeḍ ara lḥal, dɣa ur semmeḍ ara mliḥ, ur yeḥma ara mliḥ. D aya kan i zemreɣ ad awen-t-id-iniɣ. Ad nuɣal tameddit akini, avec un direct diɣenni, ad nuɣal, balak kan awal diɣenni ɣef internet, lweqt ideg YouTube ileḥḥu, tettwalim, d'ailleurs, yella direct akini. Donc, YouTube ileḥḥu, les sites professionnels, les sites, par exemple, la Ligue de football, les sites, site internet, la FAF, les sites, les institutions, kulci ileḥḥu, menɣir les réseaux. Les réseaux, ulac l'accès ɣur-sen. Nwala, ama d Facebook, ama d TikTok, donc ulac l'accès ɣur-sen. Bien sûr, wakken i xedment imahat ssrabes yettabaɛen tamsalt akini n internet, ssrabes n ddewla, bac akken ur d-yettili ara usexṣer l'opération n le bac, yeɛni la triche, et cetera. Teẓram akkit d acu izemren ad d-yeḍru ma yella akkagi ufan kra ttawilat amek ara transférin, par exemple, les questions, les réponses, teẓram amek i d-iḍerru tiswiɛin, ḍerrun-d zik, zik ḍerrun-d acḥal d abrid, akka des scandales. Donc, pour éviter ça. Voilà d acu ara wen-id-iniɣ, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen imi d-teqqimem yid-neɣ. Ttwaliɣ aṭas i d-ikecmen ɣur-neɣ, umbeɛd ruḥen, ɛla kulli ḥal. Voilà, aql-aɣ i Tizi Wezzu, ay tlemmast n Tizi Wezzu. Ad ken-ǧǧeɣ s ttṣawra akini. Walaɣ kra n les commentaires di le Top Chat-nni, anda ur d-fhimen ara wid i d-ikecmen, axaṭer ur ẓran ara diɣenni amek i yebda le direct akini. Le direct akini newwi-t-id ɣef les chiffres du bac dakini lwilaya n Tizi Uzzu. Ad smektaɣ kan belli lwilaya n Tizi Uzzu daymen, daymen, mkul seggas, acḥal n lesnin tura, d nettat i d tamezwarut i d-itteffɣen rebbḥen le bac. Malgré akkit lehḍra sya u sya, mais arrac d teqcicin n lwilaya n Tizi Uzzu tteffɣen-d d imezwura i irebbḥen le bac s waṭas, donc d imezwura. Ayɣer? Axaṭer nekni dakini ulac aqcic, ulac taqcict ur irennun ara des cours particuliers. Donc rennun des cours particuliers, c'est payé cher, hein, ça revient cher, hein. Ça revient cher, mais quand même, les parents, ils mettent de l'argent pour des cours particuliers pour leurs enfants. C'est pour ça que donc, le taux de réussite au bac dans la wilaya de Tizi Ouzou, il est toujours parmi le premier, sinon peut-être parmi les premiers. De toute façon, ces dernières années, c'est toujours la wilaya de Tizi Ouzou qui arrive en tête des réussites au bac à cause, voilà, des cours particuliers que suivent, et en plus de ça, bien sûr, la qualité des enseignants de la wilaya de Tizi Ouzou, les professeurs qui font un travail formidable. Donc, si vous voulez, je vous rappelle quand même, pour continuer le direct akini, les chiffres du bac, donc 19 926 candidats dans la wilaya de Tizi Ouzou. Parmi eux, 14 779 scolarisés, 5 147 libres. Et parmi les 19 926 candidats, il y a 11 376 filles contre 8 850 garçons. Donc il y a 69 centres d'examen, et le tout est encadré par 6 500 surveillants, voilà, qui suivent l'opération du bac. Donc ils surveillent les salles, le déroulement de l'examen. On leur souhaite bonne chance, bien sûr. Voilà, c'est la principale information que j'ai présentée. En plus de ça, bien sûr, on a parlé du climat aujourd'hui, pour la météo, le temps est clément. Il fait pas, la température, elle est acceptable. Il y a même donc un peu de vent, un peu, comme l'a écrit l'autre, un peu de gazouz, un peu de limonade. Voilà, il y a un peu de gazouz, un peu de limonade. Donc, ça se passe bien et tant mieux pour tout le monde. Donc, il fait un peu frais, il y a, si je vous montre, il y a le vent. Moi, j'ai un drapeau toujours ici, hein. Voilà, c'est une signature. Voilà. Il y a deux drapeaux, celui de la JSK et celui de l'Algérie. One, two, three. Voilà. Donc, un peu de gazouz, un peu de limonade. Qu'est-ce que je voulais dire ? Il y a deux choses qui m'ont surpris ces derniers jours. C'est la déclaration de l'auteur, de l'écrivain Yasmina Khadra. C'est désolant. Ah là là, c'est mauvais pour un grand écrivain, soi-disant, il fait une déclaration pareille, c'est gratuit, c'est pas normal. Et ce qui est étonnant, c'est qu'il choisit quelqu'un qui achète son livre parmi les Kabyles. C'est pas normal. Si vous avez dit Oranais, il vient, il me dit, je suis Oranais, راني وهراني، ما نسينيلوش. Ça peut passer, on va comprendre, même القبايل يفهموا هكذا. Mais comme ça, directement kabyle, ça veut dire, c'est pas normal, c'est pas normal. Les Kabyles sont nationalistes, on est nationaliste, mais le fait de s'affirmer comme Kabyle, ça ne veut pas dire qu'on veut quelque chose de mauvais pour notre pays. Au contraire, s'il y a un sacrifice à faire, c'est حنايا اللي رايحين للجبهة. Dites-vous ça dans la tête, hein. Je le dis, je choisis cet instant pour le dire. Voilà donc ce que je voulais dire pour ça. Il y a aussi Benzema. Benzema, il est d'origine algérienne. Il est venu. Les gens l'aiment, l'adorent, et cetera. Ils l'ont invité un peu partout. Ça fait plaisir de voir même des institutions le recevoir. Et il faut tout faire pour ramener les meilleurs Algériens qui sont à l'étranger, les inciter à revenir et à s'investir dans leur pays. Donc il y a certains, ils s'offusquent, oh, c'est un Français, c'est pas un Français. Et les circonstances ont fait qu'il a joué pour la France, parce que s'il n'avait pas joué pour la France, بالك ما يطلعش ال grade نتاعو كيما طلع من بعد. Déjà, l'équipe nationale, elle pataugeait, et cetera. Donc, au moins, lui, il a profité. Donc, il faut pas, خطيونا من الهضرة هذه. مازال، il y a des gens زعما كبار، بصح يهضروا هضرة الدراري. C'est pas normal, c'est pas de la politique الدراري. هضرة الدراري. Voilà ce que je voulais dire. Voilà. Pour le reste, chacun est libre de ses positions. Voilà. Tizi Ouzou, on est en direct de Tizi Ouzou. Allez, je vous dis au revoir.